Malawi today. Okupatsirani nkhani zipano pa Zodiak nine Sam Kabambe poyamba nayi mitu yake. Apolisi amanga anthu ena ogwira ntchito yoyendetsa chisankho ku Lilongwe powaganizira kuti apezeka ndi kalata zoponyera voti za chinyengo. Mtsogoleri wa chipani cha odya zake alibe mlandu a Michael Usi wapempha Malawi kuti asunge bata podikira zotsalira za chisankho. Sukulu ati azitsekula lero. Mzamasewero timu ya Mighty Wanderers yagonjetsa timu ya Zonse Galaxy ya ku Botswana pomwe Silver Strikers yafanana mphamvu ndi ina mu CAF Confederation Cup. Tsopano nkhanizi mwa tsatanetsatane. Apolisi ku Lilongwe amanga ena mwa oyendetsa chisankho mdera la Chipala na Fesi powaganizira kuti ali ndi kalata zoponyera voti za chinyengo. Pakadali pano akuwasunga ku polisi ya Kanengo komwe akuwafunsa mafunso okhudza nkhani. Dera la Chipala na Fesi ndi limodzi mwa madera atsopano lomwe kale linali mkati mwa dera lapakati mzinda wa Lilongwe. Apolisi komanso a MEC sanalankhulepo pa nkhani. Chipani cha Malawi Congress MCP chaloza chala chipani cha Democratic Progressive DPP kuti chimafuna kubera chisankho chomwe chinachitika mdziko lino pa 16 September. Yemwe anayima ndi mtsogoleri wa chipani cha MCP pa chisankhochi Vitomiko Mumba ndiye wanena izi pa msonkhano wa Nkhani ku Lilongwe komwe wati anthu ena omwe amayimira zipani pa chisankhochi aulula kuti awatuma ndi a DPP. Iwo ati apereka kale madandaulo ku bungwe la chisankho pa nkhani kuti lifufuze nkhani ndi kuwerengeranso zotsatirazi. Ena akumatchalichi akumipingo anatenga nawo gawo lonse lowondera nawo chisankho chikuyenda bwanji. Pakutapa zonsezo kuwerengera kwa mavoti kunachitika. Ndipo nacho chipani cha DPP chinali ndi msonkhano wa Nkhani dzulo lomwelo komwe mkulu woona za chisankho Jean Matanga anatsimikizira Malawi kuti voti yawo ndiyotetezeka ndi bungwe la MEC ndipo adekhe kulengeza kwa opambana. Mwazina Matanga ati chipanichi chati chasunga kale umboni wa izi kudzera muzotsatira zomwe ochitira umboni chisankho ake anayisainira. Timve mawu a Japi Mhango wachiwiri wa mtsogoleri wa chipani cha DPP. Ena akumatchalichi akumipingo anatenga nawo gawo lonse lowondera nawo chisankho chikuyenda bwanji. Pakutapa zonsezo kuwerengera kwa mavoti kunachitika. Ndipo powerengera mavoti panali magulu onse okhuzidwa. Mamonta za chipani chilichonse chinapasidwa mwayi kuti chibwere ndi anthu ozaonera mmene mavoti akuyendera komanso mmene mavoti akuyendera kumbali yakawerengedwe kuti mavoti aponyedwa voti njandani injandani si okhawe yayi. Kunali anaisi amatchalichi magulu osiyana anaonera nawo kuti mavoti wa manambala akuyenda bwanji. Pamapeto pa zonse magulu amene anali ma key stakeholders achisankhocho amene wani ma presiding officers amene MEC inalemba komanso mamontas azipani zonse anapasidwa mwayi kuti manambala aone komanso asaidire kuti zimene tapanga panozi ndi zolondola. Mmene zonse zimachitika apolisi anali pati pompo, asikali anali pati pompo. Ndi mafuna nene kuti pamene timapita kuchisankho aliyense wofuna kuti chisankho chakapange nawo ula kachipange observe anali pati anali pamenepo.
Tidakali pa nkhani za chisankho chipani cha United Democratic Front UDF nacho chapempha bungwe la chisankho la Malawi Electoral Commission MEC kuti libwerengenso zotsatira za anthu omwe akupikisana pa chisankho cha maboma a Blantyre, Zomba, Mangochi ndi Balaka komwe akuti anthu adasokoneza zotsatira za chisankho. Mtsogoleri wake Atupele Muluzi ndiwo anena izi lobweruka ku Lilongwe pa msonkhano wa atolankhani. Franklin Tambalika walemba ripoti ili. Mtsogoleri wa chipani cha UDF Atupele Muluzi wati pokhala munthu yemwe akuchokera ku chipani chomwe chidabweretsa ulamuliro wa zipani zambiri ndiokhumudwa ndi momwe chisankho chayendera, ponena kuti chinali ndi zofowoka monga kusokoneza manambala amavoti. Amuluzi ati ngakhala anayika mamonita m'malo onse oponyera voti, komabe alephera ngati chipani kulondoloza zotsatirazi kudzera ku nthumwi zawo zomwe akuti zikupereka mafunso ochuluka. Kutsatira izi Amuluzi ati chipanichi chadziwitsa bungwe la MEC za nkhani komanso kulipempha kuti lisawerengere zotsatira zomwe latolera m'maboma a Blantyre, Zomba, Mangochi ndi Balaka, ndipo m'malo mwake liwerengerenso mavotiwa. Iwo akukhulupirira kuti bungweli limvera madandaulo awo ndi kulola mbali zokhudzidwa pa chisankho kutenga mbali pa ntchitoyi kuti anthu asataye chikhulupiriro ndi bungweli. Nkhani yokhudza kusokoneza zotsatira za chisankho zinabweranso poyera ndi chipani cha Malawi Congress MCP kudzera pa msonkhano wa atolankhani omwe linachititsa lachisanu madzulo. Mneneri wake Dr. Jessica Bwira ndi yemwe adayima ndi President Chakwera pa chisankhochi Afitumbiko Mumba adawuza atolankhani kuti chipanichi chadandaulira bungwe la MEC pa nkhaniyi ndipo akudikira mayankho. Pakadali pano apolisi ati amanga anthu asanu ndi atatu omwe nkuphatikizapo kugwira ntchito ku bungwe la MEC powaganizira kuti akukhudzidwa ndi nkhaniyi. M'malo mwa Zodiak kuno ku Lilongwe, ndine Franklin Mtambalika. Ndipo mtsogoleri wa chipani cha odia zake alibe mlandu a Michael Usi wapempha Malawi kuti asunge bata pomwe bungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission MEC likuyembekezeka kulengeza zotsatira za chisankho. Usi auza Zodiak kuti mkoyenera Malawi alemekeze malamulo komanso kupereka mpata ku bungwe la Malawi Electoral Commission kuti ligwire ntchito yake mwaukadaulo. Iwo analankhula ndi Dickson Chivati Gondwe. Malawi tonse tisunge bata ndi mtendere udziwa kuti tili ndi bungwe la MEC limene lilatuluse zotsatira zenizeni zokhuza limene chisankho chayendera. Tili ndi dziko lathu limodzi Malawi, ife tonse ndife amodzi, tisunge bata, tikondani kuti Malawi uyu tisamuononge. Ineyo ndiye pempho langa kuti pakali pano ndithu tisunge bata chifukwa bungwe la Malawi Electoral Commission tinalikhulupirira kuti liyendesa zonse bwino ndiye adikire iwowo mopanda kuwapomboneza. Pakali pano sindingalankhulapo kanthu zokhuza ndi chisankho chimene chikuyendera, zimene zozo zili kusogoloku, komano chimene ndingalankhule choti tiyeni tisunge bata, tiyeni tione kuti tikukondana chifukwa chisankho kupikisana si udani ndi democracy. Papeto kwake tikhala ndi president mmodzi, tikafika pamene popo tonse timayiwala zofuna za ifeyo ngati munthu alise payekha kapena chipani ndikufuna zimene Amalawi akufuna ndikuthandiza kuti tipite pasogolo. Chikulu chimene ndikadakonda kuti chichitike nchonena kuti tonse amene tapikisana ndikumalankhula mawu a mtendere, ndikumauza dziko kuti tikhale ndi pa mtendere, chifukwa nthawi zina kukhala chete osalankhulapo ndikulankhulanso, chifukwa amene amatisatira ife angati kuchita chilichonse. Mwandifunsa ineyo kuti ndikuganiza bwanji, inenso ndili ndi timu yanga ine maganizo awo, koma ine monga mtsogoleri ndikumauza kunena kuti ineyo ndi amene nditakuwuzeni kuti mulankhula chani. Pakali pano ndawuza onse ondisatira sungani bata, dziko ndi lalikulu kuposa Michael Usi. Michael Usiyo chimene akufuna Amalawi asangalale, osati ine ndisangalale, nditi tisunge bata. Pakadali pano bungwe la akatswiri pa nkhani za ndale lapempha bungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission kuti ligwiritse ntchito lamulo pa aliyense amene akuphwanya malamulo a chisankho polengeza opambana ngakhale bungweli silinalengeze. Mlembi wamkulu wa bungweli ya Mavuto Bamusi wauza Zodiak kuti mchitidwewu uli ndi kuthekera kudzetsa chikayiko pakati pa Malawi pa zotsatira zomwe bungwe la MEC lingazapereke. Pakadali pano bungwe la Civil Society Electoral Integrity Forum latsindika kuti bungwe la MEC ndilo khalo lomwe lini ndi mphamvu zolengeza zotsatira za chisankho ndipo aliyense wochita izi akulakwira malamulo. Zambiri mu ripoti lomwe walemba ndi Rachel July.
mlembi wamkulu ku bungwe la Political Science Association amavuto pamusi wati kulengeza opambana bungwe loyendetsa chisankho la MEC lisanatero kutha kusokoneza chikhulupiriro cha Malawi pa zotsatira zovomerezeka kuchokera ku bungwe la MEC. Abamusi atsindika kuti nkofunika kuti bungwe la MEC ligwiritse ntchito malamulo a chisankho pa aliyense amene atapezeke akuphwanya malamulo a chisankhowa. Abamusi apempha mabungwe kuti azindikire zomwe zikuchitika pa chisankhochi ndi kuchilimika pa ntchito yophunzitsa anthu zakufunika kolemekeza malamulo okhudza chisankho. Kuti mabungwe pamenepa atengerepo phunziro kuti apa patsalirabe pofunika kupakonza chifukwa Malawi ena anthu ena akufuna kuti aziphwanyabe lamulo kumasokoneza anthu polankhula ngati kuti zotsatira za chisankhozi zathakale zatuluka kale. Wapampando wa bungwe la Civil Society Elections Integrity Forum Benedicto Kondowe wachenjeza kuti kuyankhula zopambana pa chisankhochi pamene bungwe la chisankho la MEC lisanatero kutha kusokoneza mtendere pakati pa Malawi. Ngati a MEC angabwere ndi uthenga wosiyana ndi umene iwo akhala kubwera. Takulandiranso tione mitu ya nkhani zathu. Apolisi amanga anthu ena ogwira ntchito yoyendetsa chisankho ku Lilongwe powaganizira kuti apezeka ndi kalata zoponyera voti za chinyengo. Mtsogoleri wa chipani cha Odya Zake alibe mlandu wa Michael Usi wapempha Malawi kuti asunge bata kudikira zotsatira za chisankho. Ndipo sukulu ati azitsegula lero. Muzamasewero timu ya Mighty Wanderers yagonjetsa timu ya Joneng Galaxy ya ku Botswana pomwe Silver Strikers yafanana mphamvu ndi ina mu CAF Confederation Cup. Unduna wa maphunziro a primary ndi secondary wati tsiku lotsegulira sukulu mchaka cha maphunziro cha 2025-2026 likhala lero lolemba pa 22 September ngakhale bungwe la zachisankho la MEC silinalengeze zotsatira za chisankho cha lachiwiri lapitali. Mneneri wa undunawo a Christopher Kapachika Banda wati undunawo siunalandire pempho lililonse kuti usinthe tsiku kufikira mtsogolomu pofuna kupewa ziwawa zomwe zingakhalepo. Mkulu wa bungwe la Civil Society Education Coalition a Benedicto Kondowe wati akukhulupirira kuti undunawo ukhwimitsa chitetezo msukulu pofuna kuteteza ophunzira aphunzitsi komanso sukulu pa nthawi ya chisankho ino. Tili ndi ripoti. Unduna za maphunziro wati sunasinthe tsiku lomwe sukulu zitsegulidwe mdziko muno kuchoka lolemba pa 22 September. Mneneri mu undunawu a Christopher Kapachika Banda wati choka pomwe analengeza za tsikuli mbuyomu undunawu sunalandire pempho lililonse kuti usinthe tsikuli. Ngati unduna sunalandire mwina dandaulo lina lililonse kuchokera kwa omwe timagwira nawo ntchito kapena Malawi nali wonse lokhudza kuti mwina tsiku lotsegulira lisinthe lipite kutsogolo. So ngati unduna sikuti ungaunikire zinthu zoti mwina sunalandire. Pakali pano tsiku lotsegulira lidakali pa 22 September 2025. Mkulu wa bungwe la Civil Society Education Coalition Benedicto Kondowe wapempha undunawu kuti ukhwimitse chitetezo msukuluzi maka pano pomwe patha kukhala chiopsezo cha ziwawa. Tikukhulupirira kuti unduna wayang'ana nkhani yokhudza chitetezo cha ana ndi masukulu kunyengo imene tikudusamo komanso kuti ndondomeko za chitetezo masukulu zakhazikisidwa kuphatikizapo masukulu amene sali aboma chifukwa ndi udindo wa boma kuonesesa kuti ndondomeko zothandizira kuti maphunziro apite pasogolo zikhale zikuyikidwa chifukwa ndi njira yokhayo imene ingathandizire kuti chitetezo chikhale m'malo mwache pamene Amalawi tonse tikuyembekezera kuti kodi amene wapambana pa zisankho zimene ndi ndani. Izi zadza pomwe Amalawi yakudikira kuti bungwe loyendetsa chisankho la MEC lilengeze zotsatira za chisankho cha lachiwiri lapitali. Bungwe la Isilamu mdziko lino la Muslim Association of Malawi lalimbikitsa anthu kuti apitirize kudekha komanso kulimbikitsa mtendere pomwe akudikira zotsatira zotsimikizika za chisankho chomwe chachitika pa 16 September. Bungweli layamikiranso bungwe la MEC komanso nthambi za chitetezo monga apolisi komanso asilikali a MDF kamba kogwira ntchito mwaukadaulo zomwe zachititsa kuti pofika pano usakhale zovuta zazikulu pa mmene ntchito yoyendetsera chisankho ikupitirira. Mkalata yomwe MAM yatulutsa bungweli layamikiranso MEC kamba kuyambiranso kutulutsa zotsatira zotsimikizika kuchoka m'madera osiyanasiyana. Sheikh Dinala Chabulika ndi mneneri wa bungwe limeneli.
tikufuna tapemphe amalawi kuti apitirize kukhala bata ndi mtendere ngati mmene akuchitiramo, kuti apitirize kusunga bata ndi mtendere. Nthawi ino ndi nthawi yovuta kwambiri chifukwa aliyense akuyembekezera kuti zotsatira za chisankho zimene zinachitika pa 16 September ziyenda bwanji. Nthawi ngati imeneyo ndiyofunika kwambiri kusunga bata ndi mtendere. Ndiye ife ngati mpingo, ngati chipembedzo, taona kuti nzinthu zofunikira kwambiri kuti tapempha Malawi kuti apitirize kusunga bata ndi mtendere ndipo ayembekezere zotsatira. Komanso chinthu china chionena kuti Malawi muno tili ndi bungwe limene limayendesa zisankho limene limatchedwa Malawi Electoral Commission, amenewo ndi amene ali ndi mphamvu yolengeza. Ndiye ife tipereke ulemu ndi kusata lamulo la dziko lathu powadikira amenewa kuti agwire ntchito yawo ya ukadaulo. Komanso tinaona kuti ndi chinthu chofunikira kwambiri mbali ya chitetezo, chifukwa anthu ena nthawi ngati ino akhoza kumapezera advantage kapena kuti mwaiwoti abwerese chisokonezo. Choncho tinapemphanso kwa akuluakulu amene amayendesa chitetezo dziko muno kuti apitirize kugwira ntchito yawo mwaukadaulo. Katswiri pa nkhani za malingaliro a ngwiro Chiwoza Bandawe wati omwe sanapambane pa chisankho ndipo zamakhudza maganizo akuyenera kukumana ndi azaumoyo kuti awathandize. Abandawe auza Zodiak kuti ndi zomvetsetseka kuti kumva kuwawa, koma anthu oterewa akuyenera kusiya kutsatira za chisankho kaye komanso kuchoka pa masambo a mchezo. Iwo afotokoza zambiri kwa Chikondi Mphande. Si chinthu chachilendo kuti munthu akhumudwe ngati waluza chisankho, ndi chinthu chomvetsetsa kuti hayi munthu anya kukhumudwa ndithu, koma tisazitengere kuti chifukwa choti munthu waluza chisankho ndikuthandauzira kuti waluzanso umunthu wake. Chimene changochitika ndi choti anthu asankha munthu wina kuti awayimirire. Ndeno chinthu chofunikira kwambiri ndi choti anthu azindikire kuti ngakhale kuti zili chonchi, komabe panalinso anthu ena amene anavotera, panalinso anthu ena amene amadalira kuti akhoza kuwatsogolera. Ndiye aganizire anthu amenewo kuzindikira kuti okay, tabwino ngakhale kuti panopo sizinayende, koma panali anthu ena amene amakhulupirira kuti ndikhoza kutsogola. Chinthu chinanso ndi chonena kuti anthu ambiri amakhumudwa kwambiri, amabalalika maganizo, koma ndiye chimene tikufunikira ndi choti kuonetsetsa kuti azipanga zinthu zimene zimawasangalatsa. Of course kumva ululu mtima, kuseka mtima, avomereze kuti ndi momwe zili, komanso asamangoganizira za zisankho, azizifunsa mafunso monga kodi ndingaphunzire chani ndi chisankhochi, kodi chabwino kuti tsogolo langa ndingapange bwanji. Bungwe la National Initiative for Civic Education NICE lati magulu okhudzidwa ndi chisankho ali ndi ntchito yayikulu mtsogolo yophunzitsa anthu zakufunika kwa kuponya voti pa chisankho komanso moyenera. Mmodzi mwa akuluakulu a bungweli ku Mangochi ya Joseph Chamambala amalankhulapo za kuchuluka kwa anthu omwe sanavote, zomwe wati nzokhumudwitsa polingalira kuti anthu anaphunzitsidwa akaponyedwe ka voti. Apa iwo apempha magulu okhudzidwa kuti akamaunika zomwe chayendera chisankhochi agwirizane zoyambiratu kuthana ndi mavuto wa chisankho chamtsogolo chikadzakhala ndi mavuto ngati amenewa. Achimambala kufotokoza. Ndi nkhani ina imene tikuyenera kuti tiwunikire bwino, chifukwa ngati bungwe lothandizira kuti anthu adziwe mmene angapangire zinthu zimene zinayesesa kumbali yake, koma zinaonesabe kuti anthu ena sanathe kuchonga bwino komanso ngakhale kupinda bwino pa mavoti, zimene zimapangitsa kuti atsogoleri ena amene akanatha kusankhidwa ndi voti lawo sanathe kutero, chifukwa voti ino iliyonse ndiofunikira kwambiri mchisankho chimenechi. Tinene kuti kupita chitsogolo ngati bungwe tionesesa kuti takonza ndondomeko zabwino zimene zikhoza kuthandizira kuti Amalawi azitha kutenga mbali komanso kutenga mbali moyenerera mwachisanzo kuchonga moyenerera komanso ngakhale kupinda moyenerera. So ndi chinthu china ngati bungwe lophunzitsa kuti tiyenera kukonza ndondomeko zabwino zimene zikhoza kutithandizira kuti zisankho zathu zizikhala zoyenda bwino kwenikweni posankha atsogoleri amene apo. Pano tione nkhani za masewero.
Timu ya Mighty Wanderers yayamba bwino masewero ake mu CAF Confederation Cup pamene yagonjetsa Jwaneng Galaxy ya ku Botswana ndi chigoli chimodzi kwa du pa bwalo la Bingu ku Lilongwe. Mtsogoleri wa osewera Felix Zulu ndi amene anamwetsa chigoli chokhacho pa masewero kuti Wanderers izike malo abwino pa mpikisano. Matimuwa akumananso sabata ya mawa pa masewero achibwerenza mdziko la Botswana, koma opambana adzagulira malo mu ndime ina ya mpikisano. Bright Kanyama walemba ripoti ili. Patatha zaka 6 isakusewera mu mpikisano uliwonse wa matimu muno mu Africa, Mighty Wanderers yabwereranso mu mpikisano wa CAF Confederation ndi kuyamba bwino pamene yagonjetsa Jwaneng Galaxy ya ku Botswana ndi chigoli chimodzi kwa chilowere pa bwalo la Bingu ku Lilongwe. Nomads inadalira mtsogoleri wa osewera Felix Zulu kuti ainyamule pamene anamwetsa chigoli patangosala mphindi 10 kuti masewero athe ndi kuti athandizire timuyi kuti izike malo abwino pamene matimuwa akuyembekezeka kukumananso sabata ya mawa. Poyankhula atatha masewero wa mphunzitsi wa timu ya Wanderers Bob Mpinganjira wati ngakhale kuti timu yake yapambana masewero oyambawa, komabe wachenjeza osewera ake kuti akhale okonzeka kamba kuti akakhala masewero ovuta pamene matimu awiriwa akumanenso mdziko la Botswana masewero achibwereza. Inali game yovuta kwambiri, anyamatawo ndi ayamikire kwambiri, agwira ntchito yopambana kuwina ndi matimu zingatamene kuti akhala kusewera sometime ma competitions zingatamene wawo ndi chinthu china chake chapadera. Ngakhale ndidakakonda kuti tiwine mwina ndi zigoli ziwiri zitatu chifukwa tinapeza ma chances amene tinakatha kupeza zigoli zimenezo koma sitinapeze, so chigoli chimodzi chomwecho chimene chapezekacho andinokondwera kwambiri. Mawu ake mphunzitsi wa timu ya Galaxy FC ya ku Botswana Ashon Kana anati iwo akachilimika masewero achibwereza omwe akagwiritsa ntchito posewera pa khomo pawo. Pa masewero ena mu CAF Champions League, timu ya Silver Strikers yomwenso yabwerera mu mpikisano patatha zaka zinayi yamba ndi kufanana mphamvu pogolesana chigoli chimodzi kwa chimodzi ndi timu ya ku Madagascar ya Ejeko Plus, masewero omwe anali mdziko la Mauritius. Andrew Joseph namene anagolesera chigoli chobwezera cha timu ya Silver Strikers pamene matimu awiriwa akuyembekezekanso kukumana sabata ya mawa kuno kumudzi pa bwalo la Bingu mu mzinda wa Lilongwe. M'malo mwa Zodiak ndine Bright Kanyama. Abaso ndipo pa mtsiriziro pa nkhani koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Ku Lilongwe powaganizira kuti apezeka ndi kalata zoponyera voti za chinyengo. Mtsogoleri wa chipani cha odya zake alibe mlandu Michael Usi wapempha Malawi kuti asunge bata podikira zotsatira za chisankho. Ndipo sukulu ati azitsekula lero za masewero timu ya Mighty Wanderers yagonjetsa timu ya Jwaneng Galaxy ya ku Botswana pomwe Silver Strikers yafanana mphamvu ndi ina mu CAF Confederation Cup. Pesa ndi zambiri pa zodiakmalawi.com. Mulali ndine Sam Kabambe, zikomo pokhala nafe.